Боны ма рӕстӕджы хорзӕх уӕд, эфиры та нӕ радон хӕдзарадон равдыст. Абон не ргом здахӕм фосы зымӕгиуатмӕ. Райдайы фӕззӕджы мбисы ӕмӕ ахӕццӕ вӕййы уалдзӕджы фыццаг хъарм бонтӕм. Фермертӕ йӕм рагацау бацӕттӕ кӕнынц. Сечеры цӕрӕг Тетцойты Юрий 2 азы размӕ райста грант 1 500 000 сомы ӕмӕ балхӕдта хӕрзмыггаг стурвос. Ныр уымӕн дӕр зымӕг у ахсджиаг рӕстӕг. Куыд ӕм бацӕттӕ кодта, уыимӕ базонгӕ стӕм мах дӕр. Хъӕмп, хос, фӕлвых хос, алыхуызон кӕрдӕджытӕ, цӕхх, сынӕрцӕгъдыныл ахадгӕ холлӕгтӕ. Сечеры цӕрӕг Тетцойты Юрий йӕ фосы зымӕгиуатмӕ хорз бацӕттӕ кодта. Базылд скъӕттӕм дӕр. Фос дӕр, зӕгъы, сыгъдӕгдзинад уарзы. Уый туххӕн ӕма ӕнӕфснайдӕ ку бада, вот молочный гъог ку, мясной гъог, а уӕддӕр имӕ возможно ма фӕззиндзӕнӕй мастит. Уой туххӕн ӕма цъумур бунати ку бада, вот нӕ ин цӕуй е, ӕма ечи хабӕрттӕмӕ дӕр кӕсун гъӕуй, цӕмӕй кӕдзосонцӕ, дӕ фалдзостӕ ка нцӕ, етӕ кӕдзосонцӕ. 2024 азы 1 500 000 сомӕй Юрий Казахстаны балхӕдта 14 урссӕр хӕрзмыггаг хъуццытӕ. Афӕдзы фӕстӕ сыл бафтыд фараст. Се ппӕтыл дӕр ӕрыгон фермер сӕвӕрдта нӕмттӕ. Адӕймагмӕ дессаг фӕккӕсуй, фал алли фонс дӕр ӕ номбӕл ахур кӕнуй. Ма ӕ хӕццӕ уӕд косунмӕ ӕнцондӕр фӕууй. Фӕгъгъӕуй фонси хӕццӕ обработкитӕ дӕр кӕнун, уколтӕ дӕр, берӕ хабӕрттӕй фонси хӕццӕ. Ма имӕ ӕ номӕй ку дзорай, вот откликаться кӕнуй. Ма си алкӕбӕл дӕр хенур цуппӕрдӕс гъоген ӕнцӕ, ма си алкӕбӕл дӕр ном ес. Мӕнӕ хачи нӕмттӕ ба сӕбӕл февӕрун, исходя из ассоциации к имени. Хенур гъогмӕ кӕсун ма чидӕр номи бал дзӕбӕх федауй, ма имбал еумӕ гӕсгӕ не вардтон. Хенур дӕлӕ ечи гъог калауй, уой ном Оля хуннуй. Мӕнӕ дӕлӕ ӕсилтӕ къӕдзӕ кӕмӕн ӕнцӕ, уой ном ба Шикъо хуннуй. Дӕлӕ ӕ фарсмӕ е Коко хуннуй, мӕнӕ Брисеида, мӕнӕ ба Хъилхъус, уой туххӕн ӕма е еу гъос ӕз ӕй ку балхӕдтон, дибӕл игакӕ адтӕй. Ма ин адтӕй игакӕй бали, ма Хъилхъуси бон ниввардтон. Е вот мӕнӕ ачи гъог ба хуннуй Шилабек. Так, уӕртӕ е кайӕй, е ба хуннуй Регина. Дала адалы е ба Роза. Е вот шегаши болдӕр нӕмттӕ ес. Ма алкӕмӕ дӕр ку дзорай, уӕд откликаться кӕнунцӕ. Будурмӕ сӕ ку фӕттӕрун, ма сӕ уоми ку фӕййагорун, уӕддӕр ну ӕнцондӕр фӕууй сӕ хӕццӕ косун. Юрий бон у алы хъуджы тыххӕй дӕр сахатгай дзурын, бӕрӕг у, фос бирӕ кӕй уарзы, уый. Мама вот кӕсуй ма куст ку нӕ уарзай, уӕд косгӕ дӕр нӕй. 22 год райстон грант ма уой размӕ дӕр фонси куст кодтон. Ма дардтон гъочтӕ дӕр, бычоктӕ дӕр ма бастӕй адтӕй ма. Ну, уарзтон, игургӕ дӕр ами кодтон, ме ригон бонтӕ ами рацудӕнцӕ, ма нӕм алкӕддӕр фонс адтӕй. Ма уарзтон фонси хӕццӕ косун. Ма нур дӕр решил дальше попробовать, но уже на более серьезном таком уровне. Нӕбал фӕсмон кӕнун уой туххӕн ӕма енур чи кустӕй косун, уой берӕ уарзун. Ма фӕндуй ма райарфӕ кӕнун мӕнӕ нӕхе Министерство сельского хозяйства кай города Владикавказа. Это ку сӕмӕ обратиться кодтон, загътон шин хаухан кустӕй ма фӕндуй косун, ма уӕ бон цӕмӕй уомӕй фӕккӕсетӕ ма ма сӕхе рахаттонцӕ, фӕммӕ кастӕнцӕ ма Хуцауи саразиуат. Фӕндуй ма ачи анз дӕр, хенур уже нӕуӕг анз ралӕудтӕй, ма мӕ фӕндуй нӕуӕгӕй бабӕй мӕ гӕгъӕдитӕ бадӕттун, цӕмӕй еума хатт бабӕй дуккаг хатт райсон грант. В идеале мӕ фӕндуй мӕ фонс скӕнун до 100 голов, ма цӕмӕй айдагъ гъочитӕ уа уотӕ. Ма бабӕй мӕ фӕндуй бадӕттун мӕ гӕгъӕдитӕ, кӕд си ести рауайа уотӕ. Ма цӕмӕй дӕ куыст фӕуӕрӕхдӕр кӕнай, уый тыххӕй дын фадӕттӕ ис? Ес. Мӕнӕ ачи фермӕ кай, уобӕл ма мӕ фӕндуй еума пристройка скӕнун. Навес с пастбищем хезни хӕццӕ нӕмӕ проблема нӕййес, вообще дӕр хезни хъӕбӕр берӕ. Зумӕг дӕр мет ку руаруй. Вот нӕ рауӕнтӕ уӕхӕн ӕнцӕ ма тагъд ратайуй мет. Машин постоянно хуӕруйнаг ес. Сӕрд сойджын уыгӕрдӕнтӕ, зымӕг та алыхуызон холлӕгтӕ, хос, хъӕмп, цӕхх, алцӕмӕй дӕр ӕххӕст иу дзырдӕй. Рауай, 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 ха. Хуӕргӕ, хуӕргӕ, ха, рауайт. Ха, рауайт, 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 хуӕргӕ. Рауай, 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 ха. Зымӕг ӕдыхстӕй арвитыны фӕстӕ стурвосы дыууын ӕртӕ сӕрыл бафтдзӕн ноджыдӕр цыппӕрдӕс. Нырма уал сӕм иунӕгӕй зилы, фӕлӕ йын ис ӕвӕджиауы ӕххуысгӕнджытӕ. Мӕнӕ чи куй ка еме хӕццӕ. Будурмӕ сӕ ку фӕттӕрун, уӕддӕр мӕ хӕццӕ цӕуй, фӕстӕмӕ сӕ ку тӕрун, уӕддӕр мӕ хӕццӕ фӕццӕуй. Ма еу хатт ба еу гъог си не ссирдтон. Ма зон, ӕвӕджи хӕдзарӕмӕ рцудӕй. Ма рацудтӕн иннӕ фонси хӕццӕ, ма е куй ка, е ба мӕ хӕццӕ нӕ. Раймӕ кӕсинӕ ма обычно мӕ хӕццӕ фӕццӕуй, нур ба мӕ хӕццӕ нӕ. Ма удта еу 100 метров, 200 метров ку рацудтӕн, та фӕстӕмӕ ракастӕн ма кӕсун ма и гъог именно мӕнӕ гъог адтӕй, ма ӕрледзуй абайа фӕсте. Кӕмидӕр ӕй иссирдта, ӕз ӕй нӕ фӕййидтон. Абай ратардта ма нӕхемӕ. Тикис ку райсай, вот места мести тауру тавони ахӕссунцӕ, цӕмӕй естественным образом это ма бера кӕнунцӕ ма мести таурута единица. Переносчики всяких заразных болезней и инфекций масса это сахоттай марунца естественным образом. Мана куйкай е бабай уже ӕндӕр куст кӕнуй, гъӕуай кӕнуй, ӕхсӕвӕ ами фӕууй территорияма ана азами кунаон, уӕдима неке уадзуй вообще дӕр. Раздӕр хенур ка рбацӕуидӕ, они бони ма рбацӕун нӕбал уой туххӕн ӕма се. Уӕхӕн устур куй дӕр нӕй, фалӕ е устур ин чи кӕни зундгин ку нӕ уа, ма ин чи гӕнгӕй уой ку нӕ лӕдӕра. Уӕд чи чи кӕни абай лӕдӕруй. Цӕрӕгойты чи уарзы, уымӕн ӕвзӕрӕй тӕссаг нӕу. Тетцойты Юрий фӕллойуарзаг у, тырны йе стурвосы нымӕц 100 бакӕнын. Уырны йӕ, уыцы бӕллиц дӕр та кӕй сыххӕст кӕндзӕн. Фосы зымӕгиуат хуымӕтӕг хъуыддаг нӕу, цас ӕнтыстджындӕрӕй бацӕттӕ кӕна фермер, уыйас фылдӕр ӕфты фосы уӕз ӕмӕ нымӕцыл. Хъӕууон хӕдзарады министрады бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ нӕ республикӕйы быдырты фӕзуат ахсы 345 мин гектарӕй фылдӕр, уыдонӕй 125 мин сты хизӕнуӕттӕ. Уыгӕрдӕнтӕ та 19 мин гектары. Бирӕазыккон кӕрдӕджыты фӕзуат у 5 мин гектармӕ хӕстӕг. Фермерты бӕрны цы хуымгӕндтӕ ис, уыдон та ахсынц 4 мин гектары. 2019 азӕй фӕстӕмӕ гранттӕ райстой 350 фермеры. 56 дзы сты егъау хӕдзарадты разамонджытӕ. Иу ахӕм хӕдзарад «Мир» мах дӕр бабӕрӕг кодтам ӕмӕ базыдтам, фосы зымӕгиуатмӕ куыд бацӕттӕ кодтой, уый. Хӕдзарад «Мир» у нӕ республикӕйы егъаудӕртӕй иу. Дарынц дзы иу мин стурӕй фылдӕр. Сӕ зымӕгмӕ цӕттӕ сты. Сӕйраг зоотехник куыд радзырдта, афтӕмӕй бацӕттӕ кодтой 12 мин тыхтоны хъӕмп, хос та 1500 тыхтоны. Фосы зымӕгиуатмӕ ма бацӕттӕ кодтой холладжы ӕндӕр хуызтӕ. Ныртӕккӕ нӕм ис 1100 фосы, ӕмӕ сӕ дарӕм в основном дзидзайӕн на реализацию. Зымӕгмӕ нӕхи хорз бацӕттӕ кодтам, хойрагӕй алцӕмӕй дӕр ӕххӕст стӕм, хъӕмпӕй, хорӕй, алцыдӕр нӕм и. Рационы цал компоненты вӕййы? 4 компоненты. Нӕхимӕ ис зӕххытӕ, хойраг цӕмӕй пайда кӕнӕм, уымӕй. Цыдӕртӕ нӕм цы нӕ фӕфаг кӕны, уыдон та уже ӕлхӕнгӕ бакӕнӕм. Мӕ бон у зӕгъын, мӕ зымӕгы дыхстӕй арвитдзыстӕм. Куыд банымадтой, афтӕмӕй хӕдзарады иу сӕры хыгъдмӕ бацӕттӕ кодтой 4 килограммы комбикорм, 4-6 килограммы онг та хос. Зымӕджы кӕй нӕ фӕтыхсдзысты, уый бӕрӕг у. Ӕмткӕй райсгӕйӕ республикӕйы хӕдзарадтӕ хъуамӕ зымӕгмӕ бацӕттӕ кӕной ахӕм дӕрзӕг холлӕгтӕ, куыд хъӕмп, хос ӕмӕ фӕлвых хос, ӕдӕппӕтӕй 163 мин тоннӕйы фылдӕр. Фӕлӕ хъӕууон хӕдзарады министрады бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ дӕрзӕг холлӕгтӕ бацӕттӕ кодтой 191 мин тоннӕйы, уый у 17% фылдӕр. Фосы зымӕгиуаты тыххӕй нын йӕ хъуыдытӕ загъта хъӕууон хӕдзарады министры хӕдивӕг Къадзаты Игорь. Мах дарддӕр нӕ равдыст хӕццӕ кӕнӕм Дыгуры районы егъаудӕр фермерон хӕдзарадтӕй иуы Миры. Ныхас та кӕнӕм хъӕууон хӕдзарады министры хӕдивӕг Къадзаты Игоримӕ. Дӕ бон хорз, Игорь. Дӕ бон хорз. Ӕмӕ нӕ ныхасы сӕр абон у фермерон хӕдзарадтӕ куыд бацӕттӕ кодтой зымӕгмӕ нӕ республикӕйы ӕмткӕй. Ӕмткӕй сӕ куы райсӕм нӕ республикӕйы хъӕууон хӕдзарадтӕ, фос чи дары, уыдоны, уыдон тынг хорз бацӕттӕ кодтой сӕхи. Кӕд зӕгъӕм, мӕнӕ уырыссагау грубые корма кӕй хонынц, уыдонмӕ хауы хос, хъӕмп, сенаж. Мӕ уымӕй нӕ потребность у 150 мин тоннӕйы бӕрц. Бацӕттӕ та кодтой 180 тоннӕйы фылдӕр. Уӕлдайджынтӕй. Уӕлдайджынтӕй. Тынг хорз бакуыстой сӕ цӕрӕнбон бирӕ. Мӕнӕ ныртӕккӕ ныхас кодтат, ӕвӕццӕгӕн, Хетӕгимӕ Гуыбаты лӕппу Миры сӕйраг зоотехникимӕ. Цӕрӕнбон бирӕ тынг хорз зоны фосы куыст, архайы сӕрдӕй-зымӕгӕй ӕмӕ Ӕрыгон лӕппу йӕхӕдӕг афтӕмӕй тынг дзӕбӕх архайы, фос федта, ӕвӕццӕгӕн, сты ӕнӕниз, хӕрзхаст, хойраг сын фаг ис. Фӕнды зӕгъын дарддӕр ма иннӕ районты дӕр нӕ республикӕйы фос чи дары, уыдонӕн ныртӕккӕ мӕнӕ ӕрдӕбоны загътон, хос дӕр сын фаг и, хъӕмп дӕр, дон, хъарм бынӕттӕ сын ис, дохтыры ӕххуыс сӕ цы хъӕуы ма ветеринарты, уыдон дӕр нӕ фарсмӕ сты. Сослан Кокойты лӕппу, сӕ хицау, гаккӕнӕнтӕ цы лӕвӕрд ис, се ппӕтыл дӕр хъуамӕ ног чи райгуыры, уыдоныл дӕр, мӕнӕ ныртӕккӕ хӕдзарӕдты цы фос дарынц, уыдоныл дӕр, се ппӕтыл дӕр ӕмӕ алы сӕр дӕр хъуамӕ бӕрӕггонд уа. Мӕ уый тыххӕй мах абон дӕр ӕрӕмбырд кодтам хъӕууон хӕдзарады министрады нӕ фосдарджытӕ ӕмӕ семӕ уыдис йӕ уыцы ныхас. Ветеринарный врачтӕ дӕр уыдысты, махуӕттӕ дӕр. Ӕмӕ мӕ гӕсгӕ кӕрӕдзи бамбӕрстам. Уый цы дӕтты? Уый дӕтты, мӕнӕ порядок кӕй хонынц, нӕ адӕм кӕй уарзынц, бӕрнон куыст цӕмӕй кӕной адӕм ӕмӕ сӕ хъуыддӕгтӕ размӕ цӕуой рӕсугъдӕй. Ома, бӕрӕггонд цӕудзӕнис, фос рынчын уыдис, нӕ уыдис, стӕй, зӕгъӕм, фесӕфтис, уӕддӕр ӕй... Алы сӕрӕн дӕр йӕ истори афтӕ зӕгъӕм бӕрӕг уыдзӕнис. Цыдӕриддӕр йӕ райгуырдӕй цалынмӕ цӕра, уӕдмӕ. Игорь, куыд зонын, афтӕмӕй ӕргом ныхас кӕнӕм, ӕргом ныхас та къӕм нӕй. Ныртӕккӕ фылдӕр фос дарынц дзидзайӕн, стӕм хатт та ӕхсырӕн фӕдарынц. Уыцы фарстайыл кусут? Ӕнӕмӕнгӕй кусӕм уыцы фарстайыл. Ныртӕккӕ мӕнӕ нӕ гранттӕ чи сты, кӕй дӕттӕм начинающие фермерты, радтам уыдон дӕр, семейные фермӕтӕ, споктӕ, уыдон иууылдӕр кусынц. Уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнӕ нӕ паддзахад чи у, тынг ӕххуыс кӕны нӕ фосдарджытӕн. Зӕгъӕм, мӕнӕ Дыгуры районы кӕнӕ Ӕрӕфы районы кӕм уыдысты, ныртӕккӕ уыдонимӕ иуылӕн дӕр уым бирӕ фермертӕ райстой паддзахадон ӕххуыс. Ӕмӕ дзы фарста ӕвӕрд ис цӕй тыххӕй хойраг хъӕуы, цӕмӕй цы хӕрой фос, йӕ уый. Ӕмӕ тӕккӕ знон уыдыстӕм уӕлӕ нӕ Беслӕны, уыцырдыгӕй мӕнӕ мелкомбинат кӕй хонӕм, йӕ уый ӕртӕккӕ дзы ӕрбацыдис ног инвестор ӕмӕ арӕзт ӕрцыдис. Уый ома кӕсаджы куыст чи кӕны, уыдонӕн Афтид уыдонӕн нӕ. Мӕнӕ, зӕгъӕм, хъомтӕ чи дары, хъом уыдонӕн дӕр хойраг кӕнынц комбикормтӕ. То цыдӕриддӕр закъонмӕ гӕсгӕ цы ӕмбӕлы, йӕ хойраджы цы уа, витаминтӕ мӕ нахтор, мӕнӕу мӕ афтӕ дарддӕр, уыдон сты ГОСТ куыд амоны, уымӕ гӕсгӕ. Уый, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм уынаффӕмӕ ӕрцыдыстӕм ӕмӕ нӕ пандемийы рӕстӕг, стӕй ма фӕстӕдӕр мӕнӕ санкцитӕ ӕвӕрд куы рцыдысты, уӕд нӕ бахъуыдис хи ахӕм хуызы куыстуӕттӕ Тынг раст слад афтӕ у, афтӕ у. Зӕгъӕм, кӕсаджы корм чи у, нӕ, уый дӕр нал уыди, нал ӕй лӕвӕрдтой фӕсарӕнтӕй. Ӕмӕ уӕд Уӕрӕсейы паддзахад, нӕ республикӕйы хицауад иууылдӕр йӕ уыцы хъуыдымӕ ӕрцыдысты ӕмӕ йӕ скодтой. Абон мӕ бон у зӕгъын, знон нӕм фестӕм сӕ хицауадимӕ кусджыты федтам, цех кусы тынг дзӕбӕх. Сӕ бон у цас хъӕуы ӕртӕккӕ республикӕйы, зӕгъӕм, нӕ республикӕйы дӕр цас хъӕуы хӕринаг, ома комбикормтӕ, йӕ уыдон у сӕ бон скӕнын, раттын. Кӕнынц ӕрмӕст нӕ республикӕйы фаг ӕви сӕ бон у? Фылдӕр. Сӕ бон фылдӕр кӕнын у. Мӕ ӕртӕккӕ уыдоны хъӕуы сӕ бон у фылдӕр кусын, фӕлӕ сӕ хъӕуы чи сын балхӕндзӕнис хойраг еуи, сӕ комбикор. Фӕсарӕнтӕн дӕр у сӕ бон уӕй кӕнын, нӕ бӕстӕй ӕндӕр регионтӕм дӕр сӕ бон у уӕй кӕнын еу сӕ хӕринаг комбикор. Хӕрзрӕджы нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы ныхасмӕ байхъуыстон ӕмӕ уыдис ахӕм уагӕвӕрд, цӕмӕй районтӕ мӕнӕ хизӕн бынӕттӕ радих кӕной фермертӕн, ома арӕх фехъусы сайттӕй дӕр алыхуызон интернет-хызӕг фӕдзурынц, фоскусджытӕн сӕ фос кӕм хизой, уый нӕй. Уыцы уый хицӕн программӕ у ӕмӕ кӕд скусдзӕнис? Уыцы фарста у тынг, куыд ӕй зӕгъон, ахсджиаг. Ныртӕккӕ мах кӕнӕм технологитӕ, Лада. Йӕ Минсельхозы куы райсӕм, уӕд ӕххуыс сын кӕнӕм уыцы фарстатимӕ. Фӕлӕ зӕххы фарстатӕ сты районы хицауады, районы администрациты ӕмӕ Министерство имущественного отношения республики. Тынгдӕр уыдон кӕнынц уыцы куыст. Мах та сын ӕххуыс кӕнӕм уыцы фарстаты. Дӕ бон афтӕ зӕгъын у, ӕмӕ ныртӕккӕ фосы зымӕгиуат куыд цӕуы, афтӕ куы цӕуа дарддӕр, уӕд ӕй ӕдыхстӕй ахицӕн кӕнстӕм? Хъуамӕ уа хойрӕгтӕ сын. Цыдӕриддӕр мӕ ныртӕккӕ баст куыд сты, йӕ уыдонӕн цӕмӕй хӕрой, алцыдӕр сын фаг уа ӕмӕ сын алцыдӕр ис, ӕрдӕбонӕй раздӕр загътон. Ӕмӕ ма зӕгъ дӕ хорзӕхӕй, се ппӕт хӕдзарӕдтӕ мӕнӕ цы егъау хӕдзарад стӕм, афтӕ ифтонг не сты. Ис фермертӕм лыггӕнинаг фарстатӕ, цӕимӕ баст сты уыдон? Ӕртӕккӕ раст куы дзурон, аразын хъӕуы системӕ нӕ республикӕйы дӕр ӕмӕ хуыйны потребкоопераци, зӕгъгӕ. Уый цӕй тыххӕй цы хъӕуы уыцы системӕ? Уӕрӕсейы уыцы системӕ кусы, ӕмӕ мӕнӕ грантовый поддержка чи у, потребкооперацийӕн, уый да у стыр. Тынг ӕххуыс кӕны нӕ паддзахад, цӕмӕй потребкоопераци скӕной. Ӕмӕ мах нӕ министрады, стӕй районы кусджытимӕ дӕр, администрацитимӕ дӕр, нӕ фермертимӕ, се ппӕтимӕ дӕр архайӕм, цӕмӕй уыцы системӕ саразӕм. Йӕ уый та уыдзӕнис ӕххуыс, цӕмӕй, зӕгъӕм, уӕлдайджынтӕй мӕнӕ кӕмӕдӕр и хойрагортӕ, хъӕмп кӕнӕ хос, мӕ кӕмӕ нӕй, уымӕн цӕмӕй феххуыс кӕнӕм, уый тыххӕй. Хуыйны потребкоопераци. Ӕмбарӕм ӕй, бирӕ куыстыл и, фӕлӕ йыл архайӕм. Ома, ахӕм гӕнӕнтӕ нӕй, цӕмӕй фермеры фӕнды фос дарыны куыст кӕнын, парахат кӕнын, фӕлӕ йын зӕххы хай, цӕмӕй ма йӕхӕдӕг холлӕгтӕ дӕр араза, уый уӕ бон раттын нӕу? Уыцы фарстайы тыххӕй та дзурын хъӕуы районы администрацимӕ. Зӕхх Минсельхозмӕ нӕ хауы. Нӕй нӕм уыцы бартӕ. Хорз дӕ, стыр бузныг. Мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй нӕ фосы зымӕгуаты ӕдыхстӕй арвитӕм ӕмӕ нӕ бӕркад фылдӕрӕй-фылдӕр кӕна. Хуыцау зӕгъӕд. Фосы зымӕгиуат ахсджиаг фӕлварӕн у хъӕууон хӕдзарады алы кусӕгӕн дӕр. Холлӕгтӕй ифтонг куы уой, се скъӕттӕ цалцӕггонд, уӕд ӕнӕдызӕрдыгӕй сӕ зымӕг ӕдыхстӕй арвитдзысты. Сӕ фосы нымӕц та афтӕмӕй кӕндзӕн фылдӕр. Ахӕм ныфсытимӕ уын зӕгъӕм хӕрзбон ӕмӕ нӕ ног хӕдзарадон фембӕлдмӕ.